My Dreams Foundation kang puajai mek kedeng. Daythor Forest Sub Officer Lawrence Phangcho ke Japon pen puthot kang hu thengpi kenep dun long. Ingdeng Troxy Karbiang Long Rong Asarame KARAA Langhinaro Mahangge Thegani Ketalon Pon. Karbiang Live Prime Time Birta Long Peneli Sami Beauty Baby Non Birtang Ton Pen Arjiponik Tha. Matijong ni Pai Poani Arni Kangsam Por Pai Trok Pen Don Marley Restaurant Taralangso di Pualong KSA di Pu Regional Committee Tumpen Patir Piponsi My Dreams Foundation Kang Puajai Me Kedeng. Bangso jai me KSA CEC Vice President Budho Terang hin pensi ingpu pidun lapen abarim KSA thangsing timong pen lun sipo chingbai ti so sitame kangpu melong chirabdun. Bangso My Dreams Foundation theme song Longbir Terang pen lun cheralam the tok pidun si kache thangklong lun sipo chingbai ti so hin pensi lun ponlo. Bangso alun kang puame along sitame chingbai ti sopen kachetong dunarara phan parjupon kidu ka karbia tuma phan kirab dun jia phansi jaseme pet mang ponlo karbia tuma phan la bangso foundation pen lo ke charlia hinanat king kamisi paprang hipon aphan kabor I ponapot KSA Dipu Regional Committee mepu liton sing timong aphan karbia ra tapen lo charlia song kido anatumta chirab dunangji lapen ke cheng sialong ahut pinsoinut arlosoinut aphan akijoy pen lo ke pacharli jia phan warsai ki pipon thegapot My Dreams Foundation abitung atuma phan budho terang pen churo ponlo abarim KSA thangsing timong pen kaningje ponke kimatha chotke chokche akam ki claim pensi pangcheng ponangji pu pen ki claim thegapot churo lo education lo ke charli henlo nona kailong akithine akam lo lan so se aprangkang thor ponjia phansi nilihin pentame My Dreams Foundation atuma phan hirjume pidunlo My Dream Foundation kimang pon lake kidu ke la karbi lo charlie aning ke hangatum kidu ka join pen lo ke charlie thek share la pen aning hang pik sitame katikuk dokok pen lo ke charlie papleng long le dera tuma phansi panong ponlo Bangso Foundation pen lo ke charlie hinanat karbia khe pharman king kamisi aprang ka che jordun thek jia phan liton sing timong pen ajak ding thloi pen kimatha akam non ke akam si ke claim pangcheng ponpong Bangso ke joy pen lu ke charli jawar sai kilong jepan surini ra ingko raplia pharman karbiang long kang pen ilong adim entrance examination bi ponpo ladak kumar bang phu bang phisi ki unma halatu ma phansi pinsoinut arlusoinut aphan warsai pi ponpo Bangso selection along aron ki pathik ponake apo pe government borengang hoy avidet nangji lapen lu charli atum tame government school si dun bom atum nangji entrance examination along ang technician kilong aphansi akijoy pen lo pacharli awarsai ME high school higher secondary pen college hangdeng along ansitame My Dreams Foundation pensi akijoy pen lo pacharli popusi KSA Dipu Regional Committee mepu liton sing timong pen mingje pong penla so My Dream Foundation pen mangai la puson se akemang pondo nilitum entrepreneurship aputhak mate kaprek nitum awareness aputhak tame nilitum sai bang claim pon bom dam pon bom ji la pen first and foremost la non ki claim pon change je bang ke bopen nili nang thana lame lalo nilitum la osomar bahini phan bang nilitum private school ong siwanik det po koma mala so exam long first ke crack bunji bang ke government school student ka crack private school wanet po totally study materials la pen monthly fee danglok hostel fee kitab buhi ka du ka la uniform pen danglok ka du ka we ke chukijun ka du tamela so my dream foundation pen si lang pon ik plang po pusi nilila so media long ang tum han ang thana pachini duniklo class la high school la ME school chali tang etlo polotang high school kardu bomati hala so high school kardu aso mar tum hansi penepo up to class 12 an lo up to class 12 an lo pachar liji la class 12 pendel lo putante alang nunta ke kam charja popot difu government college do ajat do kapre college do sitamela high school ke charli tumhan bang kasik sakatora thepik rongat tokolong la si la puson si dili tum pinchong mon po la pen mo ke wangjiar ni bang ke judi nili tum ta hala soja kong chilong pon bom
pulutang dilitum aphai tamilitum papat pon bompo pinilitum hini pena monenga nikan pli molaso kapreka nikan truck la posi papat pon bom tam pon bompo My Dreams Foundation kang puwa melong KSA CEC KSA Dipu Regional Committee claim bang atum tame chitong dun News report long sudaring ti Karbiang long live Nona kai ke nampi namdur thengpi thengprang anta nangvir bo mason si thekpon nonglo thetan thetana thengpi thengprang jongsi ave plote marat marenga piatum ke do ke thak along siksak po arveta nangjum bompo laso along sai choti kiara tumse tame ka siksak chitong nang bomlo lason sik sarkar pen thengpi thengprang kirai kom japanta ingnam rai kom saikam mate forest department atuma phan palang chari pon bomlo lason si matijong ni phai phorni lakhain ko ratrok duar bagori MSC constituency angkang Dolamara Northern Range ke parlopon Deithor Forest Subbit Office along a officer Lawrence Phangchulapen ari sang ho tumpen dudi sang sepin pen amit hang sai ke claim bom mate petrolling ke dam bom hut men dehuri gudam singnara rong along aron ri pen ki plak tang thingpi thek dam long si ke nepon long thun kadoga wepen pharohini ra thongkep hibi athengpi nepon long lo labangso kine ponong thengpi kadoka wepen laki sira suri krener ke patangka an adorlong ponji pusi Deithor bit officer Lawrence Phangchopen phirangkia thengnu thampon Deithor Forest Subbit Office along a officer Lawrence Phangchoi hinpen kaningje pona tengke nili ke forest sai ki abainong pensi hemri lapen nili piso nili so tumaphan chelang pon bomlo lasinili forest sai ki claim bom eseke unan peneli sai mate nili duty arona tengpen cheklem pon verji puta BO Lawrence Phangchopen thanpon Karbianglong ke ko anone kelang mi pen thetan na thengpita Karbianglong si ki ong nasiladak Deithor ahawar alomta inglong arlok na puan kelang mi lapen thetan na thengpita do olang lasinili unan pen ke thengpi thengprang kirai kompon je phan bor I pikjing puta BO Lawrence Phangchopen thanpon thun News Desk Report Karbianglong Live Matijong ni phai phorni Karbianglong rong asarame KARAA langhin aro tumpen aningkan wangson thak thaksi piningle thotame mehang ke thek arni alira lon pen kitalon pon phong troksian nang pleng tanglung bangso kitalon pon ajai mekalong anarlo por phai khri sira chiti malom pen chengpon lo kicheng sia jai meg lake song alama kangthur pensi chengpon lo lama ingthur era phit hemphu mukrang pi rasinja phan sitame se karkli pon ajai meg dengpon si ahirjume cho hangpon lo apithu langhin aro amephu vidya ingti pen mai chepa hemphu ponsi mai pedo ponlo bangso mai long KARAA atum kupi kopuson pensi ki claim ke dam nangjima lapente kuson si rong asaratum rong rupalong bisar kindar anparta pin khadu nangjima he hui sitame chethan chimum pon lapente labangso melong jasimet rong asaratum amithang jakong mate arpu tengpen kuson pensi ki claim ke dam nangjima arona puthak lo thui mate guidebook lapen calendar sitame kirona sai deng ponlo labangso melong aluhi sarpo man pen langhin VDC chairman Bir Singh Timung Chitongdun lapente pha pangjang aluhi man pen KARAA amaipu Ram Teron Klembang Harsing Ronghang Ram Teron KARAA West Karbianglong amephu Dhon Singh Teron Klembang Bimal Teron KARAA langhin naro amephu Bidya Ingti Kongchunbang Amor Ingti lapente langhin angkang kidoan rong chokebra sirkep rong asaratum chitong pen mealong RDP dunsi mesen pen pachun ponlong teng pen pilih ni gacar pen jethagla je thalang lon je amuka ke karbi rong asarlo non ga amuka ke karbi rong asarlo poil tum chichi tanglo kedam tang ko alone phusar pisara din utpen ili tuma nim rokom nangke japon ili tuma pan nim rokom nangke thanpon nang klembong wang bom hotke toar hat bat cetang lok pustame litum karbi rong asar cipang thek the donatu stame non ilitum karbi rong asar amay tum alang tum cepatir pi pon pen alang tum matha pon pen
karbia khaita isia khaikang thim ini tuma khaita ahang so se ingtang dunangi pumathapen ini tum jati jabor romasar biuri pherangke kado ke beta achar tupen se thaglok satame ini tuma simbon dunangji pumathapon pen non piniar ni karbi rongasar ma tum kemathapon nang chun ponsi Cukidam tong terus tadi masih ala siapa yang berdukan mu Council budget pasti 10 lakhs ke nang claim people nang tung nitung long nang hang dari ni na pena la TVC pen VDC kolam nu mati di bukan itu jatana si VDC bangke la bangke apa mana kita tang pol ke la ke PNRD mana Panchayat and Rural Act Act si la ke na implement bon si tamen nono ko bangke governor of afan ke lu ke 2003 lo si tamen normal ke Ministry of Cabinet puluh Assam government ke la taking thang lo wale nang chong lo puluh de TVDC tak chun lo Sarpang di Kathars report Karbi Anglong live Karbi Anglong along repair thia dang along amen kachilong dun mate Kaziranga National Park amen kachilong lake Khailong BP Kajir rong hangpi Khailong riaphan kaching hon pi ka joksi adu ya hoi chirai kompen Kaziranga National Park Karbi Anglong along tame parlo ponlo laso jo kaning kan wang tame matijong ni phai phoani chikimo ponbo masonsi Karbi Anglong Women Justice Forum atumpenta chikimo dunlo arni gangsam por phai phopor KAWJF asongpen Dipu Government College Serdihun Girls Hostel along Humri damsi hostel along boha ki do mumara tumpen suarlo hin khayanok bepi kajirong hangpi phan milur kaipen chikimodun laso phi Serdihun kumlina long antame pali damsi milur kaipen si kachikimo jai mek pichun pon bangso jai megalong KAWJF MIP Violet Bepi Kongchun Bang Priscilla Terang Pilapen KAWJF asong along claim bang atu chetong dunsi mesen pen pichun pon Cikimu tu lebih cepat jadi, anak lihat men pen itu anta se Karbi Anglong, macam solo tu pan jakong ponji, ipkilong kangan aja jakong stame akam kapacun pon lagi pasti Karbi Anglong termas council pencenglo, asam government, pen central government, parliament company report, asyik alang li asam son, kai jutang pan mana kacing hon, mate itu Karbi Anglong border area, mate kacira ikom food happen, lah bang so food, cuma kalitang tuma kortelo mate tum mumu tami tum yalang pancamathanang ji arbokang langli asupi kajirong hampi amen pe sepini tami Karbi Anglong annong kache thang I kajirong hampi mate kajirong national park women ke chilong ponno labang so annong nam kachilong tum international long tami national park ye long ke chong pai ke mi silabang son apu pai ke mi tum chilong bangke ke malang itu makan kaciki mucat ko kalisi alang itu amen pen matel bangso kajirong ampi amen pen anso se itum Karbi Anglong long tami sorlo phan jakong matel war kape kasai ki koni alang limen pen sahai do nasi tilun ki kana hin penon baka charlie hin penon sorlo tum ta ke thela son rupik non ke se hala hai asai pen alang li phan amen pen anso se Karbi Anglong sorlo tum phan tami jakong ki koni pasi ni le do mai hin moi pen tami Karbi Anglong tum council phan tami report News report Karbi Anglong live Dokmoka Police Station lapen parokhoa outpost ki parlopon denarong kuli terangarong amekar kalitang men singkro arta troxicap lapen asu gracie cropiarta crazy pen matijong ni phai pho arni kang samapor denarong ahithi pen hem kachedam boma porhut dipu na thu pen kiwang ihum line truck krong pli atovar pialong kipatong ahir kang tangra jok adimalong amat men singkro apran kidam nang lapen asu gracie cropi areng hu kisonang Bangsola Marjulong si Parokwa outpost lapen Dokmoka Police Station atu adimalong an pale damsi hala pukisum ke phwa tumapan se kelang motor mate ambulance pen se kelang heman pale pon lapen hala pu line truck registration number
AS31C1814 lapen scooty dokmuka police atum chiparideng ponlo. News report Bikram Teron, Karbin Long Live. Khatkhati police station angkang Khatkhati police naka checking along kai kieson mithang sai ki klembom ki ton kilang ponbom ahut ihum truck along pen barmi supari mate kovia kreng kine ponlong birta longpon birta kilong duna tengke arni wangson ki ton kilang ki do bom unahut ihum truck along kuruk dunsi aron repen ki pon barmi supari ongdung longpon lo lapen na solong kachirap duna bang thua phanta inut nepon lo. Kaching nang cheka driver amen lage Sanidu Islam artain ko ratrok lapen arong borpeta pusi tangthek pon adung thu LP truck bearing registration number NL01AD6989 pusi tangthek pon kido anason police atum chipari deng ponsi lamhoy deng pon lo bukajan penanam terang Karbin Long Live. Pinya birta ke lapansi kangton poniklo kardon. Audio Jungle.